Titiang nyarta siki kalih indik kawéntenan separo jati sareng sami. Nanging sadurung titiang matur, lugrayang titiang nglungsur wara nugraha ring Ida Sesuunan pamekas Ida Betara sané malinggih iriki dalem. Dumugi astu, Iratu sareng sami prasida rahayu, kaya kawekas. Rumaning rikanjekan ilén-ilén kadi mangkin mangda prasida mamargiang. Malantaran antuk ngaturang puja pangastuti angayu bagia. Om Swastiastu. Ring Ratu Sang Maraga Eka Jati, linggih jero mangku sareng sami sané gumanti banget titiang titiang. Asapunika taler ring panglingsir titiang sareng sami sané sampun prasida rauh rahina mangkin, sané gumanti banget wangun titiang. Taler ring Iratu sareng sami sané ledang rauhin rahina mangkin rikanjekan titiang wéntenang ilén-ilén calon alang. Sané nénten prasida antuk titiang nyarta siki kalih sapangrauh Ratu Agung Alit sané tresna sihin titiang. Ida dané sareng sami menawita sami sampun pawikan. Ri kawéntenan rahina mangkin titiang iriki ring Désa Adat Penida Kelod ngwéntenang ilén-ilén sané marupa ilén-ilén calon arang. Ring sajeroning pamargi ilén-ilén calon arang aturang titiang, pastika majanten wénten sané kabaos watangan. Inggihan punika wantah pinaka simbol rwa kalawan pinita, rwa pinita. Lemah peteng, tegeh kalawan éngét. Pateh rikanjekan Iratu, rikanjekan Iratu nganggén saput poléng mangdané uning suksmannyané. Selem kalawan putih, rwa kalawan pinita. Wantah pinaka lambang introspeksi diri. Wantah pinaka lambang punapi Iratu ngeret indria. Punapi Iratu milah-milah ring sajeroning pikayun, sané encén kabaos patut, sané encén kabaos nénten patut. Nika suksman sané kabaos saput poléng. Nah, rikanjekan mangkin, titiang puniki ring ajeng Iratu sareng sami. Pastika majanten Iratu sampun napi wastané miarsayang ring ajeng Iratu Ida dané sareng sami puniki ilén-ilén calon arang malantaran antuk watangan. Wantah pinaka tetuek titiang, nyomia linggih Ida Sesuunan, nyomia linggih Ida Betara Betari. Dumugi astu Iratu sareng sami prasida slamet sada rahayu kayang kawekas. Punika wantah pinaka pangasih titiang. Tios ring punika taler. Sangkaning nekéng tuas, sangkaning reda baktinipun ngayah iriki ring sesuunan. Ipun mangkin lascarya dados watangan rikanjekan Iratu wéntenang calon arang. Kémaon. Rikanjekan wénten calon arang tur malih titiang wéntenang wangké-wangkén iriki. Wéntenang watangan. Pét pradé Iratu sareng sami. Sing sal ring sajeroning manah, nénten becik ring sajeroning kayun, ampura. Titiang puniki nénten ngundang kawisésan Iratu sareng sami. Kémaon titiang puniki wantah ngundang Iratu sané pacang patut nglaksana ayu ugi, nglaksana corah, nglaksana sané nénten patut. Iriki ring mercapada. Malaksana sané usil iriki ring mercapada. Ampura. Ring panadian léak sari. Ring panudia léak angisap sari. Ring panadian déwa ampura pabanget titiang nénten prasangga. Kéwanten Ida Dané culik, Ida Dané culik. Bermani Ida Dané prasangga purun mudik Ida Dané sareng sami. Malaksana tan rahayu ring semeton nyama prasangga sareng sami. Mangkin titiang puniki sampun nyediang watangan. Raris. Yéning dot mapinton, pintonin malih bos. Titiang misadia. Menawi Ida Dané sareng sami sampun uning sira titiang. Titiang mawasta Ketut Budiarsa wantah titiang pinaka perbekel temuku. Yén malih bos-bos wénten nénten anut ring sajeroning arsa Ratu sareng sami. Raris, tan mangkin bénjang, tan bénjang bin kalih rahina, tan bin kalih rahina bin tun. Puniki sané ngayah puniki wantah bendésa druéné. Lascarya ipun ngayah dados watangan ngaturang raga. Gumanti wantah sangkaning gelda baktin ragana ngayah ring Ida Sesuhunan, ngayah ring Iratu sareng sami. Malih pisan, titiang matur ring Ratu sareng sami. Menawi ten ring Ratu sareng sami, nénten kayun mintonin titiang iriki ring Palemahan Pura, ring Natar Pura. Malih bos andosang titiang iriki ring Sétra Gandum Bayu. Yéning yukti-yukti Ida Dané mikayun pacang nyentokang kaadnyanan. Pang ten pocol ngulik lontar, pang ten pocol mlajahin pangléakan. Percuma Ida Dané ngulik sané ten padosa. Mangkin titiang sampun nyerahang puniki watangan titiang. Raris malih bos-bos. Yén kayun Ida Dané masih sentok, raris titiang misadia pacang nyanggra Ida Dané. Sampun aturang titiang, yén ten mangkin bénjang, yén ten bénjang bin kalih rahina, yén ten bin kalih rahina bin telun, raris. Undang titiang jebos. Tangtang jebos titiang, yén mula kar madu kawisésan. Kémaon. Malih pisan matur, léak déwa, léak ngisep sari, sampun. Titiang nunas panugrahan Ida. Titiang wantah ngundang Iratu sané usil, sané manyengkalen wong tan padosa. Nika sané gumanti undang titiang. Pang ten pocol mlajah Ida Dané sareng sami. Duaning ring sajeroning ilian-ilian caron arang puniki sampun majanten. Rwa binoda iwang patut sampun wénten. Mangkin kadi titiang pinaka manusa tan luput ring sajeroning iwang kelawan patut. Pateh Ida Dané sareng sami tan luput ring sajeroning iwang kelawan patut. Napi malih titiang wantah pawakan manusa. Pateh titiang sangkaning dreda baktin titiang, saking tuah, saking lascarya titiang ngayah taler ring Ida Sesuhunan. Dumugi astu, ledang sih Ida mapaica wara nugraha ring padéwékan titiang. Taler ring Ratu sareng sami, mangda prasida slamet sada rahayu. Halo. Inggih Ratu sareng sami, mangda kirang nénten sué ngilang galah puniki. Ngiring malih bos-bos. Watangan puniki pacang ngiringang titiang ka sétra. Tututin titiang jebos. Yén pacang makarya culik raris. Kémaon sampunang ngintip, lek atiné ngintip. Jeg seken-sekenang di HP niku, kéto. Percuma yang ngintip, kéto. Nika pinunas titiang ring Ratu sareng sami. Inggih, sakadi sapunika atur titiang, ampura, nempet parade wénten kirang langkung atur titiang. Puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ring penyandang raris ini.